Di bulan Safar, kito dianjurkan dek guru-guru awak, yaitunyo mambukak carito para-para ulama yang telah berjasa terhadap kito, dan kito sekaligus dianjurkan dek guru-guru awak, yaitunyo menziarahi makam-makam ulama yang telah berjasa terhadap kito. Karano Nabi mangatokan di dalam sebuah hadis, a nan kato Nabi, "Man zaral ulama faqad zarani." Siapa orang yang menziarahi ulama, nan kato Nabi, sama artinya menziarahi aku. "Wa man zarani faqad zarallah." Siapa orang yang menziarahi aku, nan kato Nabi, samo laksana menziarahi Allah. "Wa man zarallah kana ma'i fil jannah." Dan siapa orang yang telah menziarahi Allah, maka orang-orang itu bersama aku di dalam surga, nan kato Nabi. Jadi, iko nan ka dapek dek awak, Nabi nan mangecekan, orang-orang yang menziarahi ulama itu akan bersama aku nanti di dalam surga. Artinyo adalah, awak basamo-samo jo Nabi Muhammad masuak surga. Ha, oleh karena demikian, di bulan Safar nanti, kok dapek pintak jo pinto, iyo kito menziarahi makam ulama. Salah satunyo, ulama yang paling berjasa terhadap kita adalah Angku Syekh Burhanuddin yang bakubua di Ulakan. Iyo, Mak? Mangko adolah Sapa tu tigo, Pak, Bu. Yang partamo, Sapa Gadang. Nan kaduo, Sapa Ketek. Nan katigo, Sapa Angku Sawiah. Di nan Sapa ko, yang tukang bueknyo saisuak adalah seorang ulama besar yang bernama Syekh Muhammad Hatta. Jadi, nan Sapa ko tukang bueknyo Angku Syekh Muhammad Hatta. Baa mangko dibueknyo Sapa ko, Pak, Bu? Karano setelah maninggalnyo guru kito Angku Syekh Burhanuddin di tahun 1111 Hijriah, meninggal dunialah Angku Syekh Burhanuddin. Setelah beliau meninggal dunia, dikuburkan di Padang Sigalundi, sama dengan Ulakan kini. Jadi, nan Ulakan kini tu, Mak, dulu namonyo Padang Sigalundi. A baa mangko manjadinyo Ulakan? Tu ado sejarahnyo. Sejarahnyo nan dapek di ambo, katiko Angku Syekh Burhanuddin ko lah pulang di Banda Aceh, saizin guru baliau yang banamo Syekh Abdul Rauf. Beliau setelah melewati beberapa lautan yang sangat dalam, yang sangat luas, kemudian beliau turun di Pulau Anso Duo. Kemudian di masa itu tajadilah cakak babanyak, parang basosoh antaro ibu bapak urang hitam jo urang putiah. Urang hitam, urang-urang yang baagamo, yang bailmu hitam, nan indak kenal dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang-orang putih, itu yang dikatokan orang-orang yang beragama Islam, yang dipimpin oleh Katik Sangko di bawah naungan Angku Syekh Burhanuddin. Mangko bacakaklah urang ko, Pak, Bu, antaro hitam dengan putiah. Akhirnyo manang nan putiah, kalah nan hitam. Baru masuak Angku Syekh Burhanuddin ka daerah Pariaman, lansuang maaja di Tanjuang Medan. Di Tanjuang Medan adalah tampek Angku Syekh Burhanuddin maaja pado dahulunyo. Setelah baliau mangaja di Tanjuang Medan, mangko berdatanganlah murid-murid untuk mempelajari agama Islam dari sagalo macam penjuru. Adopun ibu bapak-bapak, kawan Angku Syekh Burhanuddin nan barampek urang, yang samo barangkek ka Banda Aceh. Yang partamo, Ibrahim Datuak Marhun Panjang, kuburannyo di Padang Gantiang, rajo adat, rajo ibadat. manjadi mufti di Pagaruyuang, salah satu basa Ampek Balai yang banamo Tuan Kadi Padang Gantiang. Ko ciek kawan baliau. Nan sorang lai, Mamak, banamo Syekh Muhsin yang bakubua di Kubuang Tigo Baleh, Solok. Nan ciek lai, yaitunyo Syekh Muhammad Nasir yang bakubua di Padang Koto Tangah. Kamudian nan kaampek, Syekh Puluik-Puluik, sama dengan Buyuang Mudo yang bakubua di Lunang Pasisia. Akolah kawan Angku Syekh Burhanuddin yang samo barangkek ka Banda Aceh di dalam untuak manuntuik agamo Islam. Jadi, nan urang barampek ko, Pak, Bu, inyo mancaliak Angku Syekh Burhanuddin pulang dari Banda Aceh manuju ranah Minang, nan inyo ndak pulang pulo. Namun izin dari guru alun ado lai, karano Angku Syekh Burhanuddin ko lah mandapek izin, dipersilakan pulang ka tanah Minang, mengislamkan orang Minangkabau, nan barampek ko mairiang pulo di balakang. Namun ibu apak, hasil babeda tibo di kampuang, nan sorang izin lahia batin dunia akhirat, kaji sagalo pangajian, amal dan pangamalan, lah tatuntuang habih sadonyo ka baliau Angku Syekh Burhanuddin. Mangkonyo inyo diizinkan pulang ka Minangkabau. Nan barampek ibu apak hanyo ikut-ikutan. Hasil tibo di kampuang juo babeda. Angku Syekh Burhanuddin katonyo badanga, parangainyo baikuik, banyak urang mangaji jo inyo. Barakaik kaji tinggi dek baliau, sayang guru kabake inyo. Nan barampek ibu apak-apak dicibo-cibo pulo mangambangkan agamo di kampuang masiang-masiang. Di Padang Gantiang, lah dicibo lo mangaji bacaramah. Di Solok, Syekh Muhsin dicibo lo banyak saketeknyo. Buyuang Mudo di Pasisia Lunang dicibo lo mangambangkan Islam. Nan Syekh Muntasir takah tu juo. Tapi dalam kanyataan, Pak, Bu, urang nan barampek ko kaji indak ditarimo urang kampuang doh. Dicibo maangkuik urang ka agamo, dicimehan. Kareh bana maangkuik urang ka Islam, diasah ladiang tajam-tajam, diasah kapak tajam-tajam. Sahinggonyo amak-amak, kaji yang dibawo di urang barampek ko ditulak matah di urang kampuang masiang-masiang. Mangko di sikolah ibu apak, sauak aia mandikan diri, takantuak elo lah bantah. Dikana-kana diri awak, didanga pulo informasi Angku Syekh Burhanuddin, lah banyak urang nan mangaji. Samantaro jo awak ndak namuah urang mangaji doh. Mangko di sikolah takana kesalahan ko ado nan tapabuek. Bakumpualah urang barampek ko, Mak. Nan kato urang barampek ko, nyo lah batamu musawarah, tadanga informasi di kito, Syekh Burhanuddin lah banyak urang mangaji. Awak barampek ko baa ndak namuah urang mangaji jo awak. Padohal taun mangaji samonyo. Malahan labiah banyak waktu awak mangaji dibandiang Angku Syekh Burhanuddin. Baa mangko di baliau diikuti dek urang banyak, samantaro kito tak diikuti? Mungkin guru alun ikhlas malapiahan kito untuak pulang ka kampuang. Barangkali Angku Syekh Abdul Rauf alun ikhlas magiahan kaji ka awak. Mungkin barangkali kaji indak barakaik. Kok baitu baa, babaliak se lah kito ka Banda Aceh baliak. Kito maulang mangaji baliak. Akolah urang barampek ko, Pak, manuruik sajarah. Jadi, nan urang barampek ko tadi, Ibrahim Datuak Maruhun Panjang, Syekh Muhsin, Buyuang Mudo, Syekh Mutasir atau Nasir di Kota Padang, inyo sapakaik babaliak ka Banda Aceh. Nan Angku Syekh Abdul Rauf lah taraso dinyo, Mak, anak murid ka babaliak, lah tibo pirasat ka baliau. Nan barampek ko barangkek ka Banda Aceh, inyo ndak mintak izin pulo, ndak maagiah kaba pulo kapado Angku Syekh Burhanuddin. Ah, nyo pai diam-diam. Tibo di Banda Aceh, ditamui guru. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Eh, baa mangko lah pulang jo dari Minangkabau, babaliak mari?" nan kato Angku Syekh Abdul Rauf. "Sabanta ajo di kampuang nyo." Nan kato nan barampek ko, "Tulah, Buya. Kami mangkonyo baliak, ado sabab jo karano. Ado. Kami cubo-cubo pulo mangambangkan ilmu nan kami palajari, dicubo-cubo pulo maangkuik urang ka Islam. Namun nan kaji kami ndak ditarimonyo urang kampuang doh, Buya. Samantaro Angku Syekh Burhanuddin lah banyak urang mangaji jo inyo. Baa mangko babeda kami dek Buya? Samo taun kami mangaji jo baliau, tapi baa mangko babeda kami jadinyo? Angku Syekh Burhanuddin banyak urang mangaji, lah baratuih anak murik, bahkan lah ribuan. Indak sakadar sajo urang Ulakan doh, indak sakadar urang Tanjuang Medan sajo doh, Buya. Lain-lain nagari lah badatangan ka Tanjuang Medan. Samantaro kami di kampuang kami masiang-masiang, kaji kami ditulak matah dek urang banyak. Kami bakareh-kareh, diasah ladiang dek urang kampuang, dikajanyo kami jo benda tajam. Baa, Buya, alun ikhlas Buya maagiah kaji ka kami lai, ataupun kaji kami alun putuih lai, ataupun kaji kami alun cukuik sampurno lai?" Tamanuanglah Angku Syekh Abdul Rauf ko maagak-agak carito anak murik. Ah, dijawablah dek Angku Syekh Abdul Rauf, "Itulah di kalian. Nan sabananyo kan baiko. Nan kalian kan alun ado dapek izin untuak pulang ka Minangkabau lai. Tapi dek mancaliak Syekh Burhanuddin pulang, kalian pulang lo." "Tu baanyo, Buya?" "Itulah, Buya. Ibo bana ati kami, Buya. Kaji nan banyak dalam dado, paham nan banyak dalam dado, Islam yang kami pelajari indak bisa kami mangambangkan. Ibo ati kami, Buya. Kok iyo takah tu, Buya, bialah kami mulai mangaji baliak. Kok dapek, baa Angku Syekh Burhanuddin takah tu lo kami ni. Kok ka pulangnyo, Buya, dari pangka alih kaji, bialah, dari alif kami mangaji baliak. Kami pengen lo model Angku Syekh Burhanuddin. Amuah lo urang mangaji jo kami, Buya. Kana guno kaji banyak, urang dak amuah mangaji jo awak. Kana gunonyo kitab saalamari gadang, sikua pun manusia tak ado nan mangaji. Padohal balighu ayah, sampaikan walau satu ayat. Qul haq walau kana murran. Katakanlah yang benar itu walaupun pahit. Sampaikanlah yang bana itu walaupun angok tantangannyo. Lai kami cuboan, Buya, tapi indak ditarimo dek urang." Jadi, ibo lo lah Angku Syekh Abdul Rauf ko maagai nasib anak murik nan barampek ko. Cubo bayang dek inang, ko nan barakaik kaji nan paliang tinggi. Jadi, awak mangaji urang satariah, nan paliang tinggi di kito adalah barakaik guru. Sayangnyo guru, kasiahnyo guru, di sikolah timbul keberkahan kaji. Katiko guru lah berang ka awak, picayolah, Mak, bara bana mamatuihnyo kaji, kaji awak ndak ka paguno dek urang doh. Ako nan barakaik kaji nan kito cari. Ndak paralu awak santiang mangaji doh, Mak. Panuah kitab almari di ateh rumah awak, cuman satu pun urang ndak mangaji jo awak doh. Atu namonyo ndak barakaik kaji. Guru bia iduik walaupun mati, Pak, Bu, inyo akan salalu malihat dan manyaksikan kito. Katiko awak lah malanggar amanah guru, nantian sajolah petaka akan datang malanda kito. Kini banyak urang takah ko, Mak. Pandai sangenek mangaji, lah pandai lo maanjak-anjak amalan urang salawik salamo nangko. Kok tasuo di badan kito, Pak, Bu, picayolah. Bak kato pantun guru awak, balayia karuik sumpu, di sinan ikan banyak mati. Kok talakik kito malawan ka guru, tangga iman ka mati. Jadi, kok malawan awak ka guru, malawan ka guru ko ndak batinju doh, Ina. Malawan ka guru ko ndak main tinju, main tarajang deh. Diago guru awak, kalaman dibukak baju awak, bukan takah tu malawan ka guru. Baa nan malawan ka guru, oh? Awak langgar amanah-amanah guru. A yang diamanahkan di guru-guru awak ka awak, awak langgar. A ko namonyo kito lah malawan ka guru. A nantian jo lah. Indak kini isuak, indak isuak 3 bulan lai, indak 3 bulan barangkali satahun, samati-mati angin, takalo angok ka putuih nyawa ka lapeh, di siko barangkek iman awak, tangga iman ka mati. Babaliak kito carito urang nan barampek ko baliak. Jadi, nan kato Angku Syekh Abdul Rauf, ndak baitu doh kalian. Ndak usahlah mangaji baliak dari pangka atau mangaji dari alif. Kini ko, babaliak selah ka Ulakan, babaliak selah ka Sumatera Barat, babaliak jolah ka Minangkabau, tamuilah Angku Syekh Burhanuddin di ma nyo maaja. Mangajilah kalian jo inyo. Sabab nan di Angku Syekh Burhanuddin tu lah samo nan jo buyanyo. A nan nyo buya, takah tu dek Syekh Burhanuddin. Lahia batin, dunia akhirat, kaji dan pangajian, amal dan pangamalan, ilmu firasat, tarekat, syariat, tarekat, hakikat, makrifat, sadonyo lah buya tuntuang abih ka baliau. Nan kini ko, babaliaklah ka Minangkabau, tamui Syekh Burhanuddin, mangajilah kalian jo inyo. Dek karano guru nan manyuruah, Mak, nan kato urang barampek ko, kok baitu kecek Buya, jadi bialah kami baliak ka Minangkabau, kami ulang kaji jo Angku Syekh Burhanuddin. Di awak pingin dapek barakaik kaji, pulang ditamui baliau Angku Syekh Burhanuddin. Nan Angku Syekh Burhanuddin ko, Pak Bu, nyo lah taraso lo dinyo. Lah tibo lo pirasat, lah tibo lo raso ka baliau, bahwasonyo urang barampek ko diparintahkan dek Angku Syekh Abdul Rauf untuak mangaji jo inyo. Dipacapek jalan kaset, ari ka bulan Sapa, awak ka maambiak barakaik kaji, awak ziarahi para guru-guru awak. Iyo, Ina? Jadi, capek jalan carito, Ina. Lah tibo lah urang barampek ko di Tanjuang Medan. Sabalun urang barampek ko tibo, di Padang Sigalundi, Mak, lah dibuek surau ampek buah dek Angku Syekh Burhanuddin. Jadi, nan tampek makam Angku Syekh Burhanuddin kini tu, Padang Sigalundi namonyo. Sabalun urang barampek ko datang, lah dibuekan surau ampek buah di sinan. Untuak maaja. Di setelah tibo, capek jalan carito, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Eh, angku-angku, mandadak tibo sakali barampek, a kaba kini ko?" "Ha, itulah Buya Angku, kami kapatang ko kan modeko. Aduh, kami ka Aceh patang ko." "Ah, ka Aceh?" Ha, itulah kawan salah ciek. Ha. Pai ka Aceh manjalang guru, anak antok sah. Ndak baajak-ajak ka ambo. Ai, baa lai ngku, kami ko patang ko tasasak se pai. Tu baa kaba guru awak, Buyanyo lai sehat? Alhamdulillah, baliau sehat. Baliau manyampaikan salam ka ngku. Jadi ado apo kini ko datang kamari ko barampek sakali barangkek, ah? Garan nan tajadi ko. Baitu mah, Ngku. Kami kapatang ko babaliak ka Aceh. Kan kami batanyo ka Buya. Kami sajak barangkek dulu, Angku lah maaja di siko, kami cubo lo mangaji di kampuang masiang-masiang. Kiro kaji kami dek timo kampuang tu, Ngku. Tu ah. Iyo, main ladiang jo urang, putiah tapak lai tangah malam ni. Kaji banyak, tapi ndak tarimo urang dah. Ah, nan sangko ati kami, ah. Kok kaji alun barakaik, buya ko alun ikhlas. Ah, mangkonyo kami antok-antok sampai ka Aceh. Ah, mintak pandapek, baa jalan ka solusinyo. Oh, baitu. Ah, pati lah antok-antok sangko-angku, ya. Ah, nan kato buya Angku Syekh Burhanuddin, kami disuruahnyo pulang, kami disuruahnyo mangaji jo Ngku. Tolong aja kaji Ngku, tunjuaki kaji kami, ulang kaji kami liak. Ah, kami iyo ka mangaji jo Ngku nyo. Jadi, nan Angku Syekh Burhanuddin ko, Pak Bu, nyo ndak lo sombong, inyo ndak lo ngeh. Ah, kalau tibo awak ko, anu lah ka tinggi senek, tu kalian, ah, bakalian sakali ko. Ah, tu mangkonyo awak ko jan santiang nan di panggaan. Ah, tu tibo awak. Angku Syekh Burhanuddin inyo urang randah hati, tawaduaknyo ndak ado tandingan, wajannyo kiramaik mamak jo apak-apak. Oh, ndak baitu doh, Ngku. Manga lo ka mangaji jo ambo. Awak kan samo-samo mangaji ka Aceh lu mah. Salapiak sakatiduran, sanasib sapajuangan, samo tahu awak mangajinyo. Nan kini Angku ka mangaji jo ambo, malu lah ambo nyo. Kini baitu se lah. Nan kito manusia ko kan ndak ado nan cukuik doh. Kito ndak ado nan samparono doh. Siko sayuik sinan balabiah. Siko kurang sinan balabiah. Kok cacek, kok buruak, ado imbuahnyo. Kok rancak, ado caceknyo, tuah sabandiang jo cilako. Itulah kito manusia mah. Kok buruak, ado imbuahnyo. Kok rancak, ado caceknyo, nan tuah sabandiang jo cilako. Kini itu se lah Ngku. Surau lah ambo asiangan di Padang Sigalundi. Ah, samo-samo maaja se lah kito. Maaja Angku di sinan, ambo maaja di siko. Kok kurang tukuak manukuak, kok lamah laua malaua, kok sentiang bilai mambilai, kok takalok jago manjagoan, kok lupo ingek maingek-an. Takah tu se lah Ngku. Ah, pailah Angku ka Padang Sigalundi, surau lah ambo buek ampek buah untuak Angku maaja, anak murik pun lah ado di situ. Ah, namonyo mak Padang Sigalundi tu tampek maulaan urang nan barampek ko. Banamonyo ulaan. Jadi, ulaan ko manulaan. Ha, batulaan urang barampek urang ka Padang Sigalundi tu, ah. Setelah nyo maaja, dituka Padang Sigalundi tu manjadi ulaan. Ha, namonyo tampek maulaan urang nan barampek tu, karano nyo pengen mangaji, awak samo-samo mangaji di Banda Aceh nyo. Ha, bialah samo-samo maaja jo. Ha, di ulaan namo, ditulaan ka Padang Sigalundi. Ha, tu mangkonyo sampai kini, namonyo indak batuka, yaitunyo ulaan, dahulu banamonyo Padang Sigalundi. Surau gadang nan di tangah tu, Pak, itu nan paliang banyak anak murik sisuak mangaji tu. Ha, itulah sejarahnyo ulaan tu, Bu. Paralunyo awak mangaji, paralunyo kito mambaco-baco sejarah. Sebab, orang yang tidak tahu dengan sejarah, baibaraik anak ayam kahilangan induak. Kalau kito ndak tantu jo sejarah, ndak tantu alamaik kaji kama painyo. Dengan kito mampalajari sejarah, tahu banyak saketeknyo sejarah para-para ulama awak, di sinan keyakinan tibo, kuaik awak untuak baramal. Iyo, Bu? Ah, itulah ulaan. Ah, di ulaan tu lah tarjadinyo sapa. Ah, sapa ko nan mambuek Syekh Muhammad Hatta. Partamo sapa gadang. Baa mangko banamo sapa gadang? Sapa ari Rabu di ateh 10 bulan Sapa. Di sapa gadang ko ituangannyo takah tu juo, Minah. Di ateh 10 Rabunyo di bulan Sapa. Masuak bulan Sapa, 1 sampai 10. Ah, di ateh 10 Rabunyo. Ah, ndak tong tu, pokok sapa gadang tu terjadinyo tu. Di ateh 10 Rabunyo. Sampai di kiamaik takah tu mituang sapa gadang ni nah. Ah, di nan sapa gadang ko diperuntukkan dek Angku Syekh Muhammad Hatta untuk masyarakat di lua Ulaan dan sekitarnyo. Jadi, sapa gadang tu yang berdatangan urang di lua Ulakan dan sekitarnyo. Ha, tu lah sapa gadang tu. Datang urang dari Solok, datang urang dari Batipuah, Bukiktinggi, Payokumbuah, ha, dari Dharmasraya, bahkan dari Pakanbaru, Jambi, Bengkulu. Ha, di Rabu nan partamo tu lah diperuntukkan untuk masyarakat lua Ulakan dan sekitarnyo. Ah, sapa ketek dibuek untuak masyarakat Ulakan dan sekitarnyo. Supayo jan barami-rami bana sapa ko, nan si pangka urang Ulakan, bialah awak Rabu depan awak basapa. Ah, nan Rabu ko bialah urang di lua kito, wah. Ah, namonyo mamuliakan para-para tamu, awak si pangka, bialah mangalah. Ah, mangko terjadilah sapa ketek. Jadi, sapa gadang untuak urang lua Ulakan, sapa ketek untuak urang Ulakan dan sekitarnyo. Ah, tu sejarah sapa ketek, sapa gadang tu mah. Ha, di awak salamo ko sapa gadang, ah, sapa antah antu den, antu den inyo. Antu urang dong ke kaba ka den, den, bukan sapa den, antu den inyo. Ha, di tu sejarah sapa, Mak. Ah, kemudian sapa Angku Saliah lai. Pilo tu? Pilo jatuahnyo sapa Angku Saliah tu? Rabu sasudah sapa ketek Sabtunyo. Ha, Rabu sapa ketek Sabtu. Ha, tu sapa Angku Saliah. Ah, baa lo mangko banamonyo sapa Angku Saliah? Angku Saliah Kiramaik bana yang mambuek. Ah, di masa baliau hidup, mangko dibueklah sapa cilai dek baliau Angku Saliah Kiramaik nan di Sungai Sariak. Kadang-kadang seorang wali Allah sangaik kiramaik, inyo sangaik cinta kepada para-para ulama yang kiramaik, Angku Si Burhanuddin. Ah, dibueklah sapa Angku Saliah, namonyo sapa pembersihan. Di sapa Angku Saliah tu, Ina, sapa pembersihan tu, mamantai kabau gadang Angku Saliah Kiramaik tu. Hari Sabtu tu babantai kabau jam 9 tu, Ina. 8.30 lah paliang capek, dirabahan kabau gadang dek Angku Saliah Kiramaik. Sia yang mambali? Saisuak, Mak, Ina, kabau tu Bayuo mambalinyo. Buya Anwar Sutan Marajo, guru kito di Padang Magek, inyo tamasuak pangurus dulu wakatu iduik untuak mambali kabau tu. Bayuo lah anak-anak murid Angku Saliah Kiramaik ko, atau yang malanjutkan kajinyo, ado saliter, ado 2 liter, pitih bagai. Ah, beko lah takumpuanyo saikua kabau, dibali kabau gadang. Dirabahan hari Sabtu pukua 8.30 atau jam 9 paliang talaik. Di maso Angku Saliah Kiramaik iduik, Bu, urang-urang yang pai sapa Angku Saliah ko, diintai tu, maangkuik piti basi tu. Diangkuik piti basi dek masarakaik. Beko pas darah kabau tu kalua di batang lihianyo, manyumpik darah kabau ko, diserahan piti basi ko dek Angku Saliah Kiramaik. Ah, beko masarakaik barabuik maambiak piti tu. Kana gunonyo? Untuak pokok mangaleh. Ah, mangkonyo urang yang mandapek piti-piti nan dilempar Angku Saliah Kiramaik sudah ka darah kabau tu, diangkuik untuak mangaleh, Mak, pokok galeh namonyo. Banyak nan bakambang galeh urang di maso itu. Ah, tujuannyo teh, sapa pambarsiahan ko, mahanyuik doso yang dikarajokan di umaik manusia, di sapa gadang jo sapa ketek. Baa mangko takah tu, Ngku? Doso a lo nan dibuek dek urang, padahal urang manziarahi makam ulama. Iyo, urang nan ziarah banyak ka makam Angku Syekh Burhanuddin, samantaro yang mambuek maksiat dan dosa banyak lo di sapa gadang dan sapa ketek. Pinggir pantai tu, Nyai Ina, tu kalau sapa gadang tu panuah dek umaik manusia tu. Sagalo macam dikarajokan dek anak sidang manusia. Mangicuah, mancilok, mancopet, muda-mudi. Pinggir pantai Ulakan tu, kalau sapa gadang tu panuah dek bujang jo gadih, Mak, bapacar-pacaran. Judi diadokan, mancilok banyak urang nan tapakiak. Lah ternodalah kubua urang kiramaik, makam Syekh Burhanuddin dengan maksiat dan dosa. A, mangkonyo Angku Silih Karamaik, nyo hanyuik doso yang dikarajokan dek umaik manusia, nyo bersihkan makam urang kiramaik Syekh Burhanuddin dengan mambantai kabau, darah kabau ko lah pahanyuik doso nan dikarajokan dek anak sidang manusia. Atu mak-mak sejarah sapa Angku Saliah. Ambo alhamdulillah, Pak, Bu. Sajak ambo tahu di sejarah sampai datek kini, ambo pai basapa tu sapa Angku Saliah. Jarang ambo sapa gadang jo sapa keteknyo. Yang partamo, sapa gadang ambo ndak bisa baibadaik, urang rami. Yo basasak umaik manusia, ba awak pai zikia ka makam Buya. Awak lah lesoh di umaik manusia, tacirik jo kadang ndak dapek dah. Makan kadang-kadang tu lah bagak-gak, takuik ka buang aia gadang. Wah, gadang tu rami. Ah, iyo payah. Sapa ketek disangko langang, kironyo antah nan ma raminyo nyo. Ah, mangko supayo dapek baibadaik, sapa Angku Saliah pai. Ah, ari Sabtunyo, lapang tampek untuak baibadaik. Sabab urang ndak bara doh. Sabab nan sapa Angku Saliah tu anak pesantren jo guru-gurunyo. Pesantren Lubuak Pandan, Angku Saliah Pengka, sapa Angku Saliah tu diangkuik anak pesantren sadolah. Pesantren Ringan-Ringan, nyo baok anak muridnyo dek Buya Ali Imran sadonyo ka Ulakan di sapa Angku Saliah. Pesantren Padang Magek yang dipimpin dek Abuya Anwar Sutan Marajo, nyo baok anak muridnyo keseluruhan sapa Angku Saliah. Ha, seluruh pesantren sapa Angku Saliah tu pai rato-rato, Mak. Dan ambo pun sajak saisuak sampai zaman bakini, ambo sapa Angku Saliah pai taruih. Cuman dulu, setelah ambo punyo jamaah, Bu, ambo sabalum punyo jamaah, ambo pai jo Buya tadi tu. Setelah ambo bacaramah, lah dulu jamaah ambo banyak saketeknyo, ambo pai sapa Angku Saliah tu sorang lai. Ah, kadang basuo Buya di Ulakan lah tangah malam. Pukua 10 malam Minggu tu ambo barangkek ka Ulakan lai. Ambo ndak maangkuik-angkuik jamaah, ambo sorang se nyo. Kadang pukua 12 tibo. Ah, makan, kok minum kopi, 12.30 ambo sumbayang burha lai. Sumbayang burha lakik pukua 3. Sudah sumbayang burha jam 3, 3.30, ambo pulang lai. Atakah tu juo jak saisuaknyo ambo sapa Angku Saliah ko nyo. Tapi, taun patang ina, ambo sapa Angku Saliah tu mambaok jamaah. Atu jamaah Paninjauan yang mamana-mana ka ambo, Ngku Imam Sidi, iyo Ngku, iyo Pak. Buya dulu mangecekan ko sapa surang-surang je. Mamana kami sabaleh jo kapalo, tolong angkuik kami sapa Angku Saliah. Cuman, sabalun sapa Angku Saliah, tolong baok kami dulu ka makam nan, kawannyo nan barampek. Kak ciek jadi, atu langsuang ka Ulakan lai. Taun patang, jamaah Paninjauan tu ka Solok. Ah, Syekh Muhsin, ka Solok lu. Dari Solok langsuang ka Ulakan, tibo tangah malam. Tangah malam baok lah apak-apak tu jo amak-amak tu sumbayang burha. Ah, beko jam 3 salasai pulang. Ah, tu patang tu. Dek karano lah mamana, tapaso ambo iriangan. Karano urang tu labiah mangaji jo ambo. Ah, nan taun kini, mamintak lo masarakaik Paninjauan tu, sapa Angku Saliah tu kami yo pai nyo Ngku. Kami ndak sapa gadang doh, sapa Angku Saliah. Ah, samo Ngku pai. Cuman kok dapek, pai lo ka makam kawan Syekh Burhanuddin agak sorang. Ah, tu taruih ka Ulakan. Ah, nan taun kini sapakaik masarakaik Paninjauan ko, ka Lunang. Ah, ka Lunang, kawan Angku Syekh Burhanuddin, Syekh Buyuang Mudo Puluik-Puluik. Ah, jadi sapakaik tu ari Jumaik barangkek, sore, tibo di Lunang subuah masuak. Subuah, makan, sudah tu sarapan, ziarah, zikir, tu langsuang barangkek, langsuang ka Ulakan. Tibo di Ulakan jam 9 malam, tu ko istirahat jamaah ko, jam 12 kateh, sumbayang burha lai. Sudah sumbayang burha, tu pulang lai. Tu untuak taun kini tu ni nah. Lah bacari oto untuak ka Lunang. Nah, jadi, nan sapa harapan ambo ka ina-ina, salah satu nan tigo tu luangkan waktu awak. Dapek sapagadang, awak pai. Ndak talakik sapagadang, sapaketek awak pai. Kok ndak yo talakik dek karajo banyak, ekonomi mungkin ndak ado, baniaik awak sapa Angku Saliah. Yang terpokok sapa nan tigo tu, kito manziarahi guru awak, awak manyilau baliau. Kaji nan kito pakai patang pagi, siang jo malam, kaji baliau. Kok ndak di inyo, ndak mamiluik Islam awak barangkali lah. Karano baliaulah sampai kini Islam ndak pernah putuih-putuih di tanah Minang. Sabalun Angku Syekh Burhanuddin, indak ado koh urang yang datang ka Minangkabau untuak mangislamkan urang Minang? Banyak. Banyak ulama yang silih berganti datang ka Minangkabau, Pak, Bu. Sabalun baliau Angku Syekh Burhanuddin. Cuman baanyo, ulama-ulama yang datang ka Minangkabau, ibaraik kuciang, mati kuciang ilang ngeongnyo. Artinyo adalah, ulama yang mangislamkan urang Minang saisuak, katiko ulama tu, buya tu iduik, urang lai mamiluik agama Islam. Satelahnyo mati, urang babaliak ka agamo jahiliah baliak. Takah tu taruih tu mak silih bergantinyo. Akolah keberkahan dek baliau Angku Syekh Burhanuddin, semenjak baliau mengislamkan urang Minangkabau, sampai kini, lah bara kini ko, 1448 Hijriah, Islam ndak pernah putuih-putuih sampai kini doh, Pak. Bahkan 90% urang Minangkabau ko beragama Islam. Akolah kito pai ka ulaan nan sabananyo, maambiak barakaik, mak. Barakaik daripado guru, syafaat daripado Nabi, rahmat daripado Allah. Iko yang dikatokan tungku tigo sajarangan, tali tigo sapilin. Nan tigo ko ndak buliah umpang dah. Seandainyo umpang ciek putuih salai kandua salampih, rumik mamilah mamapahnyo raso tak mungkin samparono. Seandainyo tungku nan tigo tabaliak ciek, dima pariuak ka ditenggekan, tantu alamaik pariuak ka tatunggang, indak masak nasi jadinyo doh. Artinyo, tujuan dan mukasuik awak kito ndak akan sampai doh. Akolah sabananyo, ibu-ibu, bapak-bapak, kito pai ziarah ka ulaan. Harapan ambo, kok nan lah kito tradisikan di Payo ko, ikuti itu lah. Tarang-tarang di ambo, kalau Payo ko pai ka ulaan sapagadang. Kok takah tu kito paturun panaian di ulama awak Payo, itu sajo nan kito amba gadang di anjuang tinggi, ambo ndak ka marubah apo yang telah ina-ina wiridkan di ulama awak di siko. Pailah awak ko jo sapagadang taruih, jo sapagadang awak pai taruih. Kok ado wakatu sapa Angku Saliah, awak pai lo. Tapi kok ndak ado, cukuik jo sapagadang sajo jo guru-guru awak di Payo ko. Karano awak Payo, ulama-ulama awak mangajak dan mambawa sapagadang, di sinan awak mungkin badikie, mambaco kitab muluik, manamaik sagalo macam, ndak baa doh. Itulah tradisi, lah buatan ulama kito Batipuah Baruah, Payo Rapuih, Gunuang Bunsu, dan Pincuran Tujuah. Ambo indak ka maanjak apo yang telah kito wiridkan. Beko ambo paso lo mak sapa Angku Saliah perai sapagadang. Berang urang-urang siak nagari ka ambo. Angku Imam Sidi ko lah marubah lo apo nan dibuek urang siak kampuang je. Rusak awak sasamo kito. Jadi ambo manyampaikan itu sejarahnyo, harapan ambo salah ciek. Sapagadang, tiok taun ina-ina pai, kok dapek sehat badan ado rasaki, kito pai basapagadang, awak pai maambiak barakaik kaji. Amin ya rabbal alamin. Tu kaji nan dapek ambo sampaikan, labiah dan kurang ambo mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.